kita tidak pernah lepas dari Allah. Kita tetap bersama Allah, kita tetap merasakan kehadiran Allah dalam setiap gerak hidup kita. Sebab itu kalau ada gerak hidup, gerak kerja kita yang tidak disertai dengan mau hadirnya Allah, sedangkan Allah hadir dengan kita 24 jam, tidak pernah berhenti, tidak pernah tidur, tidak pernah penat mengurus urusan hambanya atau mengurus urusan umatnya, maka masukkanlah dalam kepala kita, masukkanlah dalam hati kita, masukkanlah dalam perasaan kita bahawa setiap buka mata saja aku sudah merasa bahawa Allah sedang bersama dengan aku, Allah sedang menatap aku, Allah sedang menilai aku, dan Allah sangat sayang dengan aku. Ini azam yang harus dipasak setiap hari. Sebaik saja kita membuka mata setelah direhatkan oleh Allah ketika kita tidur. Oleh itu sekali lagi mari kita masukkan dalam jiwa kita. Umat Rabbani ini atau ummah Rabbani ini adalah ummah yang sentiasa beriring. Ummah yang sentiasa diiringi, dilindungi, bersandar kepada keagungan, kekuatan dan kekuasaan Allah. Ini yang kita nak angkat agaknya. Ada banyak, ada 1001 cara untuk kita mengubah diri. Sebab kita kata hijrah tu berubah. Ma'al hijrah tu hari-hari dan saat kita harus berubah. Okey, kalau kita tidak berubah tempat, maka kita akan berubah pemikiran, akan berubah cara hidup, akan berubah cara amal, akan berubah cara berpakaian, akan berubah cara sembang kita, akan berubah cara makan kita. Makanya itu juga sudah dianggap sebagai hijrah. Jangan kata kita kata tak tahulah saya, tak tahulah hijrah ke dok. Jangan. Jangan sampai kita jahil dengan perkataan hijrah itu. Jangan ingat hijrah tu pindah Nabi Mekah Madinah saja. Itu sebahagian daripada sirahnya. Tetapi kita nak membangun sirah sendiri. Membangun sejarah perjalanan hidup sendiri. Saya di umur ini nak hijrah jadi apa? Saya dengan kesihatan yang ada ini, saya nak hijrah jadi apa? Maka kekuatan pertama yang nak kita angkat ialah kita harus tahu di antara apa agaknya. Apa agaknya senjata-senjata, kebolehan-kebolehan, keperluan-keperluan, persediaan-persediaan yang kita nak masukkan ke dalam diri kita sebagai satu amal, sebagai satu perbuatan harian yang kita buat untuk melayakkan kita merasa bahawa saya adalah seorang atau sebahagian, sekumpulan, seangkatan ataupun sewilayah ummah Rabbaniyah. Kalau menyebut tentang ummah Rabbaniyah, maka tidak lain dan tidak bukan, kita juga akan menyebut hidayah Rabbaniyah. Bila hidayah Rabbaniyah bermakna, kalau kita benar-benar merasa kita nak jadi hamba Allah. Siapa yang ingin dekat dengan Allah, kalau dia melangkah, Allah berlari. Kalau dia melangkah sekaki, Allah melompat jumpa kita. Kerana Allah sangat-sangat mengharapkan. Allah sangat-sangat mahukan. Allah sangat-sangat mengimpikan. Sebab itu, supaya kita terus bertambah dekat, bertambah cinta, bertambah dekat dengan Allah. Sebab itu Allah memberikan kasih sayang yang tidak pernah bertepi. Kalau kita kata laut itu ada tepiannya, tetapi cinta Allah tidak pernah ada sempadan, tidak pernah ada titian, tidak pernah ada noktah untuk mencintai kita. Maka mari kita semak diri kita. Adakah kita benar-benar mencintai Allah? Adakah kita rasa cinta Allah itu besar? Bagaimana aku mencintai suami? Bagaimana aku mencintai anak-anak? Bagaimana aku mencintai ibu dan ayah? Bagaimana aku mencintai jawatan dan jabatan? Bagaimana aku mencintai harta benda? Kalau inilah yang masuk dalam minda kita, tapi Allah dan Rasulullah-Nya sangat kecil, maka kita belum layak mengaku kita hamba Allah, tapi kita masih jadi hamba dunia. Maka sekali lagi kita tidak boleh buang dunia, tapi jadikan dunia sebagai ladang. Jadikan dunia sebagai tempat berbakti. Jadikan dia padang bola untuk memungut berapa banyak gol yang kita boleh dapat. Jadikan dia tempat menyemai supaya benih-benih semayan tuayan kita benar-benar layak untuk mendinding kita dari api neraka. Sebab itu belajarlah untuk menjaga ladangmu ini. Ladang semayan ini supaya mampu jadi ladang yang boleh dituai hasilnya. Sebab itu dunia ini ladang. Ataupun setengah ulama kata dunia ini penjara untuk orang mukmin. Penjara maknanya bukan tempat kamu buang masa. Bukan tempat kamu hibur-hibur gelak ketawa saja. Tapi tempat kamu bukan sekadar makan-makan dan jalan-jalan.
Tetapi paling utama ialah menjadikan dunia kita ini benar-benar satu daripada proses, satu daripada alat, satu daripada kesempatan untuk merasa bahawa ya Allah, aku dari hari ke hari aku semakin dekat dengan Allah atau semakin jauh dengan Allah. Mari kita semak diri kita. Kalau kita kata saya rasa dekat dengan dia walaupun bukan kenal sangat pun. Kadang-kadang keluar ayat itu. Baru sekali jumpa tapi kita dah rasa, ya Allah, sesuainya saya dengan dia. Cepat kita rasa. Okay? Walaupun orangnya jauh, tapi ya Allah, jauh di mata, dekat di hati. Ya Allah, saya taklah berapa kenal dengan dia. Tapi sekali kenal, ya Allah, bahagianya rasa. Kenapa ayat-ayat itu keluar? Okay, sedangkan kita kata kita jumpa Allah setiap saat. Dari kamu lahir sampai sekarang, usia yang Allah hadiahkan ini. Tapi kalau sudah sampai usia, katalah usia Umi sekarang, tapi masih belum rasa cintanya Allah, belum merasa dan berbahagia untuk mencintai Allah, kita orang paling bermasalah. Orang yang paling sengsara, orang yang paling lupa daratan, dan orang yang tidak tahu bersyukur. Mudah-mudahan kita tidak terjelebak untuk masuk ke situ. Kita tidak tergelincir untuk masuk ke lubang buaya ini. Maka dunia bukan tempat sekadar hibur-hibur, bukan sekadar makan-makan, bukan sekadar cuti-cuti, bukan sekadar main-main. Kita baru menyambut Tamal Hijrah ataupun Tahun Baru semalam. Jadi kalau kita kata Ummah Rabbani, Ummah Rabbani sebagai temanya, Ummah Rabbani sebagai hasratnya, Ummah Rabbani sebagai satu daripada modal untuk jadi peluru pada kita. Bagaimana agaknya nak menjadikan ummah yang sentiasa hak Allahnya berada dalam hatinya, Allahnya berada dalam pandangannya, Allahnya berada pada lidahnya, Allahnya berada pada setiap ibadah, Allahnya ada pada setiap sedekahnya, Allahnya ada pada setiap perkongsiannya, Allah berada pada setiap gerak amalnya. Ini yang kita katakan bahawa Ummah Rabbaniyah tidak pernah merasa dia kesendirian. Dia tidak merasa dia tidak pernah ada pertolongan. Dia tidak merasa dia seorang-seorang yang menghadapi kesulitan. Tetapi orang yang sangat tenteram jiwanya, sangat damai hatinya, sangat lapang pikirannya. Kerana dia sangat-sangat percaya bahawa dia tidak pernah bersendirian, dia tidak pernah ditinggalkan, dia tidak pernah dibiarkan, dia tidak pernah dilupakan oleh pencipta yang menciptanya dan yang paling menyayanginya. Maka sekali lagi di pesan Rasulullah, kalau kamu tidak mampu mencintai yang di bumi, yang di langit tidak akan mencintai kamu. Jika kamu tidak memberi cinta, kamu tidak akan mampu dicintai. Sebab itu bangun balik kekuatan. Kekuatan pertama yang kita nak bangun adalah menjadi hamba Allah yang benar-benar mencintai dirinya sebagai sebahagian daripada hadiah dan kasih sayang dari Allah. Jangan sayang diri nak kurus, nak gemuk, nak putih, nak hitam sahaja. Itu sekadar kulit, itu sekadar fiziknya. Tapi rasakanlah mata yang sudah lama digunakan ini, ingin aku jadikan mata-mata yang menitip ayat-ayat Allah setiap masa. Jadikanlah telingaku ini mendengar azan-azan, mendengar ucapan, mendengar tazkirah, mendengar muzik-muzik, mendengar ayat-ayat yang menyebabkan jiwa rasa tenang. Yang ketiga, jadikan mata yang sentiasa diberikan masih nampak. Akan sampai tempohnya, kalau dulu masa muda tak ada cermin mata pun, wah, boleh nampak langit dan bumi kita kata. Tetapi bila sampai tempoh-tempoh tertentu, mata itu sudah harus dibantu. Maka kalau pun sudah sampai ke peringkat itu, maka bangunlah balik. Kita nak jadi ummah Rabbani, ummah yang setiap gerak anggota kita adalah gerak-gerak yang diizinkan Allah, gerak-gerak yang dibimbing Allah, dan gerak-gerak yang mendekatkan kita kepada Allah. Ini kekuatan-kekuatan